Paviland Imprimé est un nouveau système qui permet de réaliser des revêtements de sol dans une large gamme de couleurs et de textures. D'abord, il faut protéger les zones qui doivent rester propres et, si nécessaire, placer le chaînage. Versez et étendez le béton sur toute la surface. Vous pouvez aussi ajouter Paviland Fibre dans la bétonnière. Cela apporte une plus grande souplesse, évitera la formation de fissures et augmentera la résistance aux impacts. Passez la taloche de magnésium pour terminer le lissage du béton et pour faire remonter l'eau à la surface. Ensuite, saupoudrez de manière uniforme Paviland Imprimé sur le béton encore frais. Le produit absorbera l'eau nécessaire au béton et y pénétrera, créant ainsi une couche de roulage très résistante. S'il fait chaud, il est nécessaire d'arroser légèrement. Aplanissez la surface avec une taloche télescopique jusqu'à ce que la couche soit homogène et ait environ 3 mm d'épaisseur. Si nécessaire, saupoudrez Paviland Imprimé dans les zones où il n'y a pas de produit. Une fois que le produit commence à durcir, saupoudrez Paviland démoulant. Placez le moule à l'endroit voulu et exercez une pression uniforme sur toute la surface afin que le motif du dessin soit homogène. Les moules souples vous aideront à atteindre les endroits difficilement accessibles, tels que les coins, les bordures ou les parements verticaux. Il est très important de tenir compte du temps de durcissement du béton. S'il est trop mou, les moules s'y enfonceront trop profondément. Si au contraire il est trop dur, le dessin ne s'y imprimera pas nettement. Au bout de 7 heures au minimum, réalisez les joints de dilatation en coupant le revêtement du sol avec une machine radiale. La distance entre les joints dépendra de l'épaisseur du béton. Une fois que les démarcations sont faites, éliminez le démoulant au Karcher. Pour terminer, appliquez la résine durcissante avec une pompe et laissez sécher. Groupe Puma propose tous les matériaux, les moules et les outils nécessaires, mais aussi les résines de finition, le revêtement de sol et le démoulant.